Sparring. Di ba? Masakit? Oh, sige. Oh, sige. Touch ay. Oh. Sige, taas ka mo trick. Tuduhi rik. So, suntok ang bayhon ni Howard. Bukuli ka din na. Sige. Sige. Suntok rik. Na, sige. Ay, sus. Suntok ayaw pag ilo rik. Sige. No, tuduhi rik. Sus. Patangisa si Howard. Patangisa. No, tama Eric. Greek, tama igay sa bayon, bukuli kayon. Bukuli. Gi. Suntok Irak. Kami naman ni kuya. Suntok Irak. Ayaw sa batok, Ward. Sa bayon lang. Sige. Bato! No, suntok Rick. No, iguan. Iguan si Ward. Gi. Tuduhi Rick. Ay, sos. Sir? Ay. No. Gi. Lida. Sige. Gi Rick. Sige. Gi. Tama igay Rick. No. No. Greek. No. Naigo man si Ward. Bukuli gayod. Tuduhi gayod. Kubani ko ha. Kay na-shoot ako na dugli. No. Okay, time na.